hitung-hitungannya. Tapi hitungannya Ya, secara ya. simpel, secara tidak Ya. sangat detail, tapi itu ada hitung-hitungannya gitu seperti itu. Gitu. Kalau yang bekerjanya di situ ada 5 orang, nanti beda ya kalau yang bekerjanya hanya 2 orang gitu, dan seterusnya. Gitu. Raknya misalkan dalam satu ruangan itu penuh banget raknya, beda dengan rak yang jarang akan pasti beda Pak AC-nya. Gitu. Ya, ya. Kita akan hitung dulu seberapa banyak panas yang harus diambil dari ruang itu untuk dibuang keluar ruangan gitu, cerita seperti itu. Gitu Pak, dihitung Siap, dulu ya. Pak, ada beban Dihitung panasnya. dulu berarti ya. Memang kan biasanya hanya menata ini saja biasanya ya kebanyakan hanya menata ruangan, tata ruangan. Nah ternyata tata udaranya juga harus dipersiapkan untuk menatanya. Kalau secara teori Pak, itu lampu pijar dengan lampu neon itu beda Pak, mengeluarkan panasnya itu beda itu. Oh iya ya. Iya itu ya. Terus dihitung. Boleh menambahkan lagi? Silakan Pak Salis. Jadi inti dari kulkas atau AC itu bukan memasukkan dingin Pak, tapi mengeluarkan panas. Sehingga nanti AC itu atau kulkas itu tidak pernah mencapai tingkat solid. Panasnya itu pasti tersisa walaupun sedikit. Minus itu masih ada panasnya Pak. Jadi nggak ada solid mutlak. Panas bisa dikeluarkan, nggak ada walaupun minus. Jadi inti dari kulkas atau AC adalah mengeluarkan panas, bukan memasukkan dingin Pak. Itu aja Pak, makasih. Baik, terima kasih Pak Salis atas tambahannya. Silakan Bapak Ibu, atau ada pengalaman dari Bapak Ibu nih, tadi kan dari UGM nih, mungkin dari Bu Anon atau dari Pak Edi nih, IPB, Pak Mus, ada nggak ya? Silakan. Pak boleh tanya nggak Pak? Oh silakan. Saya ini pertanyaan blow on kali Pak ya. Saya agak bingung juga nih Pak. Berkas menguning sebabnya kenapa dan antisipasinya kenapa? Bagaimana Pak? Itu aja Pak, makasih. Ya Pak Salis, sepengetahuan saya itu bahwa berkas bangun itu pertama tadi Pak ada jamur di situ. Nah jamur itu tumbuh dia kalau gitu ya kelembabannya, kalau temperaturnya cocok untuk dia tumbuh gitu. Makanya kita setting temperatur dan kelembabannya supaya tidak tumbuh jamur itu gitu. Seperti itu. Gitu. Tadi yang foxing itu Pak, ya foxing itu kan seperti itu kan. Jadi dia karena dia akan ada sama seperti seperti bakteri ya Pak ya. Bakteri itu kan kalau akan tumbuh kalau temperaturnya mungkin di temperaturnya misalnya di atas temperatur ruang kan gitu, di atas 20 kan. Tapi kalau dia didinginkan bahkan dibekukan kan tidak tumbuh kan bakterinya. Nah, itu bukan analoginya seperti itu, Pak. Nah, sama yang menguning itu sebetulnya ada jamur yang tumbuh di kertas itu akibat temperatur dan kelembabannya membuat dia bisa tumbuh gitu. Kita cegah supaya dia tidak bisa tumbuh gitu. Makanya diatur temperatur dan kelembabannya supaya tidak membuat dia tumbuh gitu. Mungkin itu memang dalam waktu yang lama. Ya. Itu menguning biasanya temperatur ketinggian atau kerendahan, Pak? Itu bisa ketinggian, Pak. Dan kelembaban karena tumbuh itu dua, Pak. Ada dua ya temperaturnya ya kelembabannya. Ya ada dua-duanya gitu seperti itu. Kalau dia panas kemudian kering mungkin dia nggak tumbuh. Atau sebaliknya gitu, dia misalkan dingin tapi lembab mungkin dia tumbuh gitu. Ada bisa dua seperti itu Pak. Gitu. Iya Pak. Seperti saya ingat jadi zaman dulu kala kutu buku Pak. Yang usaha jamur Pak itu kan yang tukang budidaya jamur kan Pak diatur Pak temperaturnya kelembaban supaya jamurnya cepat tumbuh gitu kan sama. Nah kita kebalikannya supaya jamurnya nggak tumbuh gitu. Hanya mungkin jenis jamur yang berbeda. Pakai PK Andri itu ya Pak ya, standarisasinya ya Pak ya?
Tuh Pak Andri aja lah biar kita, karena nggak ada lain rujukannya selain Pak Andri, Pak. Iya, iya. Kalau kutu buku zaman sekarang udah nggak ada ya, Pak? Jarang, Pak. Banyak kan bukunya buku ini. Ada uletnya kecil itu, Pak. Apa namanya itu? Terima kasih Pak Edi ya. Terima kasih Pak, cukup Pak. Sama-sama, Pak. Baik, terima kasih Pak.